Saa sya vilingi wa maũvoo. Masaa ma Afrika ya umĩlonĩ wa sua silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoo ũmũnthĩ twĩ wa thanthatũ wa ĩtukũ 1 mwai wa 8 mwaka wa 2026. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo, nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko na mbete amba ũkũnenga maũvoo ala tũmanengie wito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Sasa kila kitu amejaribu imeanguka. Sasa mwishowe ameenda kuzindua program inaitwa 2060. Ameanza kuzindua ndoto. Atongoi ma Wiper measya Ruto nũvalũkĩte na ĩvinda yake ũtongoinĩ nĩ ũthela ĩtina wa ũsakũani mũnene. Kĩla ndonya ũtavya mũnene witũ, Mheshimiwa witũ Kalonzo Musyoka, nĩendee na kwĩkala vu wĩ, ndakate kũlika ngelekonĩ ya silikalĩ, ekale vau, timũkwate mbau e vau, mpaka tũthi ĩthevenĩ. Amwe ma ekali Masakũ kũĩkĩĩthĩsya Kalonzo kũmũkwata mbau 2027 maimũkũlya ndakathũkũmane na Ruto. We want William Ruto to assure the people of Kenya that he has not bought De La Rue to print money to bribe voters and cause inflation that can collapse our economy. Gachagua kũweta kana President Ruto ena mũvango wa ũtumbĩthya mbesa sya ũtetheesya kambeini ũsakũaninĩ ũkĩte. Angĩ makewa ĩno empower, nĩmo mekwa empowerment, na mbesa isu syamina kũmbanw'a iĩkĩwa nthĩnĩ wa ngalĩ nene na iithi na mwĩtĩ wa silingi 200. Na atongoi na atetei ma aki kũkũlw'a masũvĩe inandũ sya makundi ma amwaitũ iikang'ewe. Vilingi wa maũvoo. Tambĩlĩlya na ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nũkwĩtĩkĩlana na mũtongoi wa kyama kya Wiper kana mũsumbĩ Doctor William Ruto esumbĩka term ũmwe? Nũkwĩtĩkĩlana na mũtongoi wa kyama kya Wiper kana mũsumbĩ Doctor William Ruto esumbĩka term ũmwe? Tũma ĩĩ kana aiee na ũelesyo waku nambanĩ 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na ĩndĩ twĩambĩlĩlya, ndongoi ya Wiper Patriotic Front, ũla ĩngĩ nĩ ndongoi ya Azimio la Umoja, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwathingĩlĩle kana President William Ruto nĩ mũsumbĩ wa one term na nĩwĩnũkĩte ĩtina wa ũsakũani mũnene ũkĩte wa 2027. Nĩwasya kana kĩĩ nĩ kĩndũ kĩminĩte kwonanw'a ngelekany'o nthĩ ya Malawi na Ghana. Ndeto ila waneenea kũũya wodinĩ ya Imaroro, kauntinĩ ya Kajiado. Ndambũkanĩ ya kĩũteti, Kalonzo nĩwaleana na mũtalatala wa kũlea, kana kũlea kũvetangwa kwa kwonanw'a kwa maũsũngĩo ma ũsakũani ĩmwe kwa ĩmwe isesenĩ sya kũkũnĩthya kula. Charles Kĩtavye na maũvoo. Mũtongoi wa kĩama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwathingĩlĩĩla kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto esumbĩka tamu ũmwe, na kana Akenya nĩmeũmwĩnũkya ĩtina wa ũsakũani wa mwaka tũendete. Mazungumzo ni baina ya one term na wao wanasema two term. Na walio wengi zaidi Kenya hii wanasema one term. Kwa hivyo, msiogope. Malawi wamemfanya president wao one term. Botswana walimfanya wao one term. Na hata Ghana wamefanya one term. Kwa hivyo, Afrika nzima inaongea juu ya watu wakishindwa na ufisadi na kukula mali ya wananchi. Na wale wanatumia, yaani unachaguliwa wewe, ukae pale, ujinufaishe wewe mwenyewe. Aineenea kũũya Imaroro, kauntinĩ ya Kajiado, ndambũkanĩ ya kĩũteti, Kalonzo ĩngĩ nĩwaleana na mũtalatala wa kũvetangwa kwa mwamũlo wa kwonany'a ũndũ kula siendee na kũtalwa kuma isesenĩ kĩvathũkany'o sya kũkũna kula kana live streaming. Alafu juzi anasema ati waende wabadilishe sheria ya kupiga kura, badala ya kutangaza kutoka Imaroro hapa directly, ati ile live streaming, Wakenya waone. Nataka mjue tutatangaza kutoka Imaroro zikihesabiwa namna hiyo, tutakuwa na maagent wa vijana Gen Z watakuwa kila mahali. Na simu inapelekwa kabla ya saa 6 usiku, tutajua tumempeleka Ruto nyumbani. Na hiyo ndio anakataa. Wao wenyewe ndio wameleta hiyo hoja katika bunge, na watu wa IEBC wanasema, "Ah, hakuna hiyo." IEBC, mkae chonjo. Wakenya hatakubali tena wizi wa kura. Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwathingĩlĩĩle kana o na kũtw'ĩka ethĩĩtwe ũtongoinĩ myaka 40, we ndaakonanw'a na ũng'ei kana ũlũsani. Nimekuwa uongozini miaka 40. Umesikia Kalonzo akiitwa mfisadi? Umesikia Kalonzo ameiba bibi ya mtu? Hey, lazima unachunga uongozi. Hey. Kwa hivyo, na hii miaka 15 out of ile 40, miaka 15 ni Ruto kuibia mimi na Raila kura. I agree, Wiper itasimamisha ma MCA candidate wote. Ward zote hapa ni ngapi? Kajiado ni ngapi? Kumbe hamjui, 25. Kwa hivyo lazima sasa mjiandae, na yule ambaye ataibuka popular, ikiwa ni wa Wiper, tunampa Wiper. Ikiwa ni wa DCP, tutampa. Si namna hiyo? Lakini sio Wiper akaliwe mpaka ni kama umenyeshewa, kuku amenyeshewa. Ndi livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Charles Kĩtavi. Ambunge ungu wa kyama kya Wiper Patriotic Front matongoew'e nĩ mwandĩki mũkwatanĩthya kyamanĩ kĩĩ Robert Mbũĩ, ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masakũ Joyce Kamene Kasembe na mũmbunge wa Embakasi ya Ĩtheo Mũsili Mawathe nĩmakosoa President William Ruto maiweta nĩũemetwe nĩ ũthũkũmi na atialĩte o kavinda kanini avetwe ovisinĩ nĩ ene nthĩ kwa kũkũna kura. Maineenea sukulunĩ wa sekondalĩ wa Ngĩĩnĩ kũya Mĩtambũnĩ, atongoi aya nĩmaweta kana silikalĩ ya President William Ruto nĩvinyĩĩte ene nthĩ kwa kwambatya ngalama ya mĩkalĩle, na ene nthĩ mayaĩlĩte kwĩtĩkĩla ũkengwa kwa nzĩa o na ĩmwe kũsakũa President Ruto na aatĩĩi make, vala aingĩ mamũkatha mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka, maiweta kana nũkũvetanga Ruto kĩvĩlanĩ. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Atongoi aa kwa vamwe nĩmaendeea na ũtũla mũtĩ President William Ruto nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake. Mũmbunge wa Kathiani Robert Mbũi weta kana Ruto nũvalũkĩte nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake, na ndaĩle kũendeea kwatha Akenya maũndũ angĩ kwĩthĩwa mate na mũĩkĩĩo na kĩla wĩthĩĩtwe ayĩka e ũtongoinĩ. Kujua rais ambaye amekaribia kustaafu ili aende nyumbani ni rais ambaye alikuja akituambia atainua mama mboga, akakosa kuwainua. Akasema atainua bodaboda, akakosa kuwainua. Akasema sasa ni Hustler Nation, ikaanguka. Akasema ataleta SHA, ikaanguka. Sasa kila kitu amejaribu imeanguka. Sasa mwishowe ameenda kuzindua program inaitwa 2060. Ameanza kuzindua ndoto. Wewe rais, unawezaje zindua ndoto? Wakenya wamekupea nafasi na uko na pesa, si utumie hiyo pesa tuione sasa. Ukituambia watoto watapata ajira 2060, that is almost over 30 years from now. Wale hawana ajira leo watafanya nini? Inywe nĩ mũngwatya? Eka nĩwete ũu nĩ kenda kembwa ve mwana woneka. Inywe mwenda ũthũkũma ũmũnthĩ kana ĩtina wa myaka 30? Ala mesya twenda ũthũkũma oyu kamboni na moko. Watu wa Kathiani tumesema tunataka huduma sasa. Huduma ya 2060 hiyo ni Mungu anajua. Sisi tunataka huduma sasa because now you are in office. Na kama huduma unataka ya 2060, wewe staafu, Kalonzo achukue, atuonyeshe vile kazi itafanywa. Maendeea na ũweta kana ngalĩko ya ũlei nĩkũendeea na ũkwatene kũvetanga kĩvĩlanĩ President William Ruto, maweta kana maũndũ ma kĩmĩkalĩle nĩmaendeea na kweta na mwene nthĩ wa Kenya kũvinyĩĩka mũno vate kĩtumi. Sisi kama watu wa United Opposition, tukiwepo chama cha Wiper Patriotic Front, kikiwepo chama cha DCP, kikiwepo chama cha wa DAPK na wale wengine wote, tukiwepo pia hawa ndugu zetu kina Sifuna na nini Mwananchi. Ko mũndũ ũteĩkĩa maananĩ kĩsomo, na tũkasisya tĩkona nesa capitation, nũndũ nĩ tene ũndũ ũnyitĩte maũndũ. Na maũndũ maendee, ngarama ya maisha yĩendeea yetete. Twĩasya no mbaka tĩkwatane. na tũ make sure nĩtwoona progress ĩla tĩkwenda. Nũndũ nthĩ yonthe ĩkũvyũvie na vai ũndũ ũngĩ, Kasongo must go. Harambee! O ta ũu maimũkatha mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, maiweta kana nĩwe yu ũkwoseleela ũtongoi wa Kenya ĩtina wa ũsakũani mũnene mwaka ũkĩte. Maikũlya ene nthĩ maiketĩkĩle kũvũvũanyw'a ateo methĩwe na mũũngamo ĩũlũ wa kũete ũtongoi mweũ va Kenya. His Excellency Kalonzo wa Musyoka nĩwe the sixth president 2027, na nĩwe ũkwĩthwa ainengwa ũsumbĩ. Na no mbaka ithyĩ twĩthwe twĩ na a sense of belonging. Kalonzo atakuwa kwenye debe na tarehe 10 mwezi wa 8 2027, Kalonzo atampeleka Ruto nyumbani. Sawa? Sivyo? Kwa hivyo, hizo propaganda punguzeni, mna waste time. Vile mli waste time na pesa kupeleka matransformer kule Olkalou, kupeleka mattress, mna waste time. Tiasya mũyĩsomie nenyu. Mooka vaa na tũmii, kĩla maete tũyĩka ata? Tũyosa, lakini ĩvinda ya kura tũikũnĩa mũndũ witũ, kana ti ũw'o? Ve andũ mate woo. Ve andũ mate woo. Kalonzo nĩ kana ka Viki kaĩle kwĩka ata? Jamani, one! Harambee! Ya mwisho, hapa hatutaki kuona madoadoa. Hapa tunataka kuona chama cha Wiper peke. Kuma Kathiani kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Amwe ma ene nthĩ kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmaeleana na woni wa kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaĩlĩtwe kũatĩanĩa na silikalĩ ya Kenya Kwanza kũthũkũma vamwe. Maiweta Kalonzo nĩwe ndongoi ĩla yĩkwetw'e nĩ mbaĩ ya Mũkamba na nĩwaĩlĩte kwĩyova kavyũ kũlĩ kwĩkũnĩa maleve na kyama kya Wiper. Ene nthĩ aa yu meweta mo mayĩsa kwĩtĩkĩla Kalonzo asesengwe ate kyama kya Wiper na nĩmeyũmbanĩtye kũmũkwata mbau na kũmũkũnĩa kura ũnyuvaninĩ wũkĩte nĩ kana kũvĩndũa ũtongoi wa nthĩ ya Kenya. Caro Mũnyoki ena maũvoo. How can I, at a time when this nation needs liberation, how can I go and sing that song in State House? Na Wakenya wanaumia. Ũũ nĩ ũneeni wake mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo wa Musyoka, aiweta we ndesa kũlika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza na kũmaeka ene nthĩ maendee na kũnyamaa. Yu amwe ma ene nthĩ kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmakwata mbau ũtwi wa Kalonzo, maiweta ta we mekwetye ovosye nthĩ ya Kenya kuma ũtongoinĩ mũthũku ũnyuvaninĩ ũkĩte wa mwaka wa 2027. Yu maimũkũlya ndakatate kũsesengwa avũnyanĩe mbaĩ ya Mũkamba. Nĩtĩkwenda silikalĩ ĩĩ ithyĩ twĩ na mathĩna maingĩ, Kalonzo wĩthĩe wĩsĩ vala tĩ. Nĩw'a nũkwenda ũlika kwa UDA, ithyĩ tũyĩũtĩanĩa UDA. Kalonzo, wĩthĩe wĩsĩ nyie nĩneena ũu nĩ Mũkamba mwenzako taku. Ve andũ ala wambĩanĩe namo tene, na no nzima nokaa makamũtia, makamũkenga, makalika silikalĩ. Kĩla ndonya ũtavya mũnene witũ, Mheshimiwa witũ Kalonzo Musyoka, nĩendee na kwĩkala vu wĩ, ndakatate kũlika ngelekonĩ ya silikalĩ. Ekale vau, timũkwate mbau e vau, mpaka tũthi leveni. O kavindanĩ kau, ene nthĩ nĩmaweta kana maendeea na kũmũkwata kw'oko Kalonzo, na nĩmeyũmbanĩtye kũmũkũnĩa kura nĩ kana atonye kwosa kĩvĩla kya ũpresident wa nthĩ ya Kenya. Kalonzo Musyoka nĩ ngũmbaũ na nĩtũmwĩkwetye mũno, na nĩtũkwenda elũmye kabisa, nũndũ naitũ tũmweteelete nĩ kenda tũmwone leveni vamwe na atongoi ala angĩ ala nĩmo matongoesye silikalĩ, nĩ kenda tumĩlĩla vu, nũndũ ithyĩ Akamba nĩtwendaa twĩ na atongoi ta Kalonzo, na twĩ na atongoi ma Akamba. Twenda ũlike na Sukuna na ala angĩ mwĩtye kula. Ithyĩ twenda kyeni, na nĩtĩkwenda silikalĩ ĩvĩndũke. Kekela tĩtwĩe. O vamwe na ũu, ene nthĩ aa nĩmamũthuthya Kalonzo aendee na kwĩyumĩlya kwĩkũnĩa maleve ta ateti ala angĩ, maiweta kana mbikĩa ya vu nũtatĩte ũndũ vatonyeka kwĩmanthĩa kura ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na kwoou ve na vata wake kwĩyumĩlya na kũtambũka kauntinĩ ila ingĩ kũlũlũmĩĩlya mũĩkĩĩo woo. Kĩla kĩngĩ tũũmũkũlya nĩ eyumĩlye wĩthĩe ndĩkw'a wasya wake. Tome ala angĩ ũndũ makumaalũka na tũkona maineena na andũ kũũ nza. Kũu Kalonzo witũ aumĩle, ithyĩ nĩtũmũkwata mbau ta Akamba. Ĩvinda yonthe ĩla twĩ nthĩnĩ wa kwona isese sya TV, nĩtwonaa atekumĩla mũno, aumĩle vyũ, na aienda avwane na aume kũũya kũũya, nũndũ kũũ Ũkambanĩ nĩwaminanie akw'o. Elekele kũũya ngalĩko sya Western, elekele kĩla ngalĩko na mpaka sya Mombasa, kĩla kona ya nthĩ yonthe, ĩla yĩ vaa Kenya kwitũ. Okite, okite tũkonaa kyama kyake kĩendee na kwĩthwa kĩimiliki nĩ kenda oke ũtw'ĩka mũsumbĩ 2027. Harambee! Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Lekania na maũvoo asu, ndongoi ya DCP Rigathi Gachagua nĩwasya President William Ruto ũtominĩte kũthooa kambuni ũmwe wa kũseũvya noti kuma nthĩ ya Britain. Ayasya silikalĩ ta ĩna kĩeleelo kya ũseũvya mbesa sya kambeini ũsakũaninĩ ũkĩte. Aineenea wa Mũnyoro mũsyĩ kwake, Gachagua nĩwasya atominĩte kũvikĩw'a maũvoo asu ma President Ruto kwĩthĩwa aikwatĩanĩa na kambuni ũsu kĩeleelonĩ kya ũseũvya noti. Ayasya ĩtambya yĩĩ nĩyĩtonya kwĩkĩa nthĩ ya Kenya mũisyonĩ wa kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle. Osea Kĩmanzi na maũvoo. Aineenea kũya wa Mũnyoro akomanĩte na atongoi kĩvathũkany'o kuma kaũndĩnĩ ya Murang'a, Gachagua nĩwaweta kana silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto ĩna mũvango wa kũsisenga kambuni ũla wĩna wĩa wa ũseũvya ilovia sya Kenya kwelelũkya ilovia ii mbee wa kũvika venginĩ mũnene wa Central. Nĩ vena kĩeleelo kya kũvathũla mbesa sya kwĩkũnĩa malĩve ũsakũaninĩ ũkĩte, aimwenda Mũsumbĩ William Ruto kũelesya ene nthĩ mbeange ũkonia mũvango ũũ. Iko shida and the people of Kenya must know that Kasongo and his people wamenunua De La Rue. De La Rue ni ile kampuni ilikuwa na print pesa ya Kenya. Wameinunua. Ilifungwa. Inataka ifunguliwe. Na tuko na hofu. Tukiona vile Kasongo anaenda, ameamini ya kwamba ndio arudi kama rais, lazima ahonge watu na pesa. We want William Ruto to assure the people of Kenya that he has not bought De La Rue to print money to bribe voters and cause inflation that can collapse our economy. We are very apprehensive. Kavindanĩ kau, Gachagua ainengane ngelekany'o ya silikalĩ ya mũtũtia Daniel Moi, nĩwaweta kana mũvango ũũ nũvaniwe kũvalaany'a ũkwati wa nthĩ, aiwenda vengi ũũ wa Central wĩsĩla ngavana waw'o Kamau Thunge kũũngama na ũlũmu kũĩkĩĩthya mĩtalatala ĩla yaĩlĩte ĩkonie ilovia ii nĩyaatĩĩwa. We are fearing as a country that probably he want to borrow a leaf from Daniel Arap Moi. In 1992, Daniel Moi printed money outside the central bank requirements and provisions. Akaprint noti ya 500 ilikuwa inaitwa Jirongo. Akahonga nayo watu, caused inflation that the economy almost collapsed. And we want people to be on the lookout. We want to urge the central bank governor not to allow William Ruto to print currency outside the requirements of CBK. Kavindanĩ kau, Gachagua aiweta kana ilovia sya Kenya nĩ malĩ ya mwene nthĩ, na silikalĩ ndĩna mwanya wa kũtũmĩa ilovia kwa nzĩa ĩtaĩlĩte. That money is not available for use by government for whatever reason. That is money that belongs to the people of Kenya and that is processed in accordance with the law. So it's always good that we say these things so that when you allow yourself to be intimidated to break the law, when the law catches up with you, you don't say you are not told. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi. Atongoi o ũndũ ũmwe na atetei ma aki nĩmakũlw'a kũlikĩlĩĩla katĩ na kũsiĩĩa kũng'ewa kwa mbesa sya ikundi sya mwaitũ nĩ ala meũwetekana ta amwe ma atongoi kyamanĩ kya UDA ila iendee kũsangwa kwondũ wa kũkĩlya mwaitũ. Wĩtano ũla waumw'a nĩ ũmwe wa atetei ma aki sya mwene nthĩ kuma wodinĩ ya Tũlĩmanĩ, Patrick Mũtũnga, kavindanĩ ka ndambũka yake kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Imali, wodinĩ ya Tũlĩmanĩ. Mũtũnga eweta mwaitũ ta metaw'a mavalũa ma ikundi nĩ kana kũsangĩwa, na ĩtina mbesa syasangwa iivithwa. Aiweta mayĩsa kwĩtĩkĩla mbesa sya mwaitũ kumaalw'a nza wa mĩvaka ya kĩsio kyoo. Titus Makau ena maũvoo. Aineenea ũtũinĩ wa Imali, Patrick nĩwamenda atongoi ma kĩsio o ũndũ ũmwe na atetei ma aki kũlikĩlĩĩla katĩ kũsiĩĩa ũng'ei wa mbesa sya ikundi sya amwaitũ, na ũla wĩthĩĩtwe ũkĩtwaĩw'a nĩ amwe ma atongoi ma kyama kya UDA, ĩtina wa kũsangwa kwa mbesa sya ikundi syathĩnĩ ila ivatisĩtwe ta empowerment, aiweta mbesa ila syasangwa ta syaĩle kũaanĩw'a ikundi syonthe vate na wangangany'a. Empowerment nĩmwĩkwatĩe mũmĩw'ĩte, na nĩthiũũkĩte mboonĩ itũ. Andũ makwete ũka maketw'a certificate, ikundi sya ndiwa, Angĩ makewa nĩmo mekwa empowerment, na mbesa isu syamina kũmbanw'a, iĩkĩwa nthĩnĩ wa ngalĩ nene na iithi, na mwĩtiwa silingi 200. Andũ aa maitũ ma Tũlĩmanĩ, nũndũ ũũ ũsu ũtheete ũkĩto, andũ maitũ na amwaitũ maitũ, tũmatetee na tũũngame kĩdete. Mũtũnga ũla ũkwoneka kũmbany'a amwaitũ kĩlĩko kavindanĩ kala amwe ma atongoi ma kyama kya UDA mavanĩĩe kũtwaĩĩsya ndambũka wodinĩ ĩĩ ya Tũlĩmanĩ, kwa kĩla mekũweta ta kũmavothea amwaitũ, nĩwamenda amwaitũ maiketĩkĩle kũkengwa na kũsiĩĩa mbesa ila meteele kũsangĩwa kumaalw'a nza wa mũvaka wa kĩsio kyoo. Aiweta ethĩwa maketĩkĩla nikũng'ewa, ũndũ kwĩthĩĩtwe kũiendeea nthĩnĩ wa imwe sya isio vaa Ũkambanĩ. Etha nĩ silingi wasangwa Tũlĩmanĩ, ũtiĩwe andũ maitũ ma Tũlĩmanĩ. Ũikatate ũkĩla boundaries ila syĩ vaa umaale kũu kwitũ Tũlĩmanĩ. Nũndũ amwaitũ aa nĩmo mokĩte kũempowerwa. Na ketha twaesanga silingi milioni 4 syaĩwa amwaitũ maitũ matiĩwe vaa. Nũndũ syamina ũthi, mũikesyĩkĩla. Nenda ũmũvundĩsya, ala mwĩ na ikundi nĩngũthiũũka, nĩmũtavĩtye ũndũ vakwetwe kwĩkwa. Na mũndũ ũla ũkosa kaneeni amwĩe, "Nĩthi na ndĩkeka betting, nĩtũũmwetee mbesa," mwĩasya, "Aiee, mũkanengwa mbesa syenyu mũthenya ũsu." Tũelimishe andũ maitũ, na tũyũngama kĩndete tũmatetee. Kindly, amwaitũ, mwatwona, nĩtũkũmũvundĩsya. Na mbesa ila siũsangwa vaa, nĩenda ũmũtavya kana iikavĩta vaa. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma wodinĩ ya Tũlĩmanĩ sub-kaũndĩnĩ ya Mbooni kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Atongoi ma kĩũteti nĩmakũlw'a kũtheesya ĩvyũvĩ ya siasa na yĩla yĩkinyĩte mũno isionĩ na kũkwatĩĩa kũmathũkũma ene nthĩ nĩ kana maendeeo isionĩ mavikĩe kũkwatĩkana. Kwĩanana na Nelson Alfayo, na ũla nĩ mũteti ngalĩkonĩ sya Nyali, nĩ kana kavindanĩ kala ateti makwatĩĩa siasa na kambeini sya tene, mwene nthĩ nĩwe ũvikĩaa kũũmĩa kwa kũlea kũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. Ũũ wĩũka kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya kũvingũa kĩkundi kya Akamba kuma ngalĩkonĩ sya Nyali, vala mbaĩ yavikĩe kũthũngũlũlwa kana kũthingĩlĩĩlwa kwĩthĩwa na ũũmwe nĩ kana mavikĩe kũtanĩa kura ũsakũaninĩ mũnene wa 2027. Angelina Musee na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya kũvingũa kĩkundi kya mbaĩ ya Akamba ngalĩko sya Nyali, Nelson Alfayo, na ũla nĩ mũteti sub-kaũntĩnĩ ya Nyali, nĩwathingĩlĩĩla vata wa ndongoi kũkwatĩĩa kũmathũkũma ene nthĩ nĩ kana maendeeo mavikĩĩe kũkwatĩkana. Awete kana ĩvinda ya siasa yavika makatwaĩĩsya ũteti. 2010 constitution ina dictate period ya siasa, na walisema kwamba electioneering year, kuna period ya kisiasa inaanza next year kuanzia March. Wakati ambao siasa inaanza mapema, inamaanisha tunaathiri development. Development ama maendeleo haingiliani na siasa. Pale ambapo siasa imeingia, maendeleo inapungua, na maendeleo ikipungua, inamaanisha wananchi hawatafaulu, na wao wananchi wanachukuliwa ushuru kila siku, pawe na siasa, pawe na maendeleo. Ningependa viongozi wawe watu waadilifu, wa observe electioneering period, wananchi wapate kupewa development au maendeleo. Ikifika next year, tumekubaliwa sote tuingie kwenye ulingo wa siasa. Ĩngĩ nĩwamakũlya maikamatũmĩe amũika naĩ kũvalany'a mĩkutano ya kĩsiasa, ĩndĩ mavikĩe kũmakwata mbau kwĩsĩla mĩlati kĩvathũkany'o ya kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Goonism inaathiri security sectors kwa sababu sasa inabidi wale mapolisi wanaingiliwa. The moment security sector katika nchi imekuwa weakened, tutaingia katika state of anarchy, na inamaanisha kwamba nchi haitakuwa governable, especially tukielekea siasa. So mimi nasihi kwamba mambo ya ugoonism uweze kustop, na vijana wetu waangalie mambo muhimu ambayo inaweza saidia vijana wao, maisha yao. Kavindanĩ kau, mwene kĩvĩla wa kĩkundi kĩĩ kya mbaĩ ya Mũkamba ngalĩko sya Nyali, Ngai Kĩmwele, nĩwaweta kana mbaĩ ya Mũkamba nĩyaĩlĩte ĩthĩwa na ũmwe nĩ kana maeke kũaanĩka na kũvalany'a kura syoo. Nĩ kwĩthĩa viongozi syavangie mĩvango ya kwenda kũkawania Akamba, na Akamba makawanw'a kura syoo sikwĩka ata? Syũnyaĩka. Kwoou ithyĩ ta andũ ta timu ĩla yĩ Nyali, twenda kũnengane example Mombasa, kwĩthĩa twĩthĩwa twĩ kĩndũ kĩmwe, twĩ ungu wa Alfayo, kana e patron waitũ, twĩthĩwe twĩ kĩndũ kĩmwe, na tweethĩwa twĩ kĩndũ kĩmwe tũyĩtilĩkangana. Nĩkwĩthĩwa ũndũ ũmwe nĩtũetwe vakuvĩ nĩ CBO, nũndũ tũkeethĩwa twĩ mamemba ma CBO. Tweethĩwa twĩ mamemba ma CBO, nĩwĩsĩ tũitonya ũtilanganw'a, wa ũkuthũka ĩũlũ wa katiba ya CBO. Ndwona nĩwaasya, kwoou tũkeethĩwa twĩ kĩndũ kĩmwe, na twanthĩ ũkũna kura, tũkakũnaa kura twĩ kĩndũ kĩmwe. First of all, politics is local. na kuna sehemu ambazo watu wanaishi kabila moja, kuna sehemu ambazo ziko cosmopolitan kama Nyali cosmopolitan. Cosmopolitan area zimeweza kudhihirishia watu kwamba watu wanaweza kuishi pamoja kwa amani pasipo makabila yao. Kwa hivyo sisi kama Wakenya tunafaa kutangulisha Ukenya mbele na makabila nyuma, ndo inatusaidia. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩtũngĩlĩĩla ĩkũlyo yitũ na twĩosa maũsũngĩo ngalĩkonĩ 23915 na ngalĩkonĩ sya Facebook. Nũkwĩtĩkĩlana na mũtongoi wa kyama kya Wiper kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto esumbĩka term ũmwe? Twambĩlĩlye ngalĩkonĩ sya Facebook, ve mũndũ ũkwĩtwa Charles Kawele easya ĩĩ 100%. Ve na Benjamin Mbithi nake easya Wiper nĩyo kwĩtĩkĩlana nakwa. Ve na Frezo Mula easya Ruto aendete mbee wa ĩvia ya kĩkũtha. Isu nĩ ngalĩkonĩ ya Facebook, na tũsisye ngalĩkonĩ 23915, ve mũndũ ũkwasya Mũtongoi TV ĩĩ kũlingana na ũndũ wathĩte ene nthĩ, nũndũ maisha maumĩte mo vau mwene nthĩ e mwĩso. Ũsu nĩ Buda Katanga. Ve mũndũ ũngĩ ũkwasya Mũtongoi TV ĩĩ, nũndũ Kenyans maina imani na ũtongoi wa Mũsumbĩ Ruto, asakuiwe nĩ mwene nthĩ na vai nzika. Tũkavuta Ruto na kũandĩka Doctor Kalonzo ethĩwa Kalonzo akanenga mwene nthĩ mathũngũlũle mũtongoi ũla mekwenda kuma MCA kũvikĩa seneta kwĩsĩla kyamanĩ kya Wiper. Doctor Kalonzo for president na Thomas Mutisya Musau for Kaiti 2027. Ũsu aitwa Sifuna Junior wa Kaiti kana Kalongo, Peter Mboya. Ve ũngĩ ũkwasya one term, na ũngĩ akasya Mũtongoi TV ĩĩ kũlingana na, okay, yĩu nĩnaũsomea na ĩndĩ nĩ mũvea mũno nũndũ wa maũsũngĩo menyu. Ve mũndũ ũkwasya aitwa John Savali Matheo easya vau nĩ one term, enũke mũsyĩ. Na ĩndĩ nĩndĩ nolwa nĩwe, na ĩndĩ nĩnamũtũngĩa mũvea nũndũ wa maũsũngĩo menyu. Yu twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Vinyĩĩa *232*90# wĩkwatĩe ĩvuso ya kũsinda syĩndũ sya lato mũnene ta tũmota, TV ila wĩw'aa kĩsanza sya QLED, laptop, ona viisi wa sukulu kana rent ya nyũmba syĩvo. Kyaku kya kwĩka no kũvinyĩĩa *232*90# wĩyosee kĩla ngoo ĩkwenda mũndũ wakwa. Maũndũ nĩ confirmed. Wavinyĩĩa *232*90#. Nĩwĩkũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna ma mwĩĩ, kwalw'a nĩ malenũ, mathĩna ma mũongo, mathĩna ma mbio, mũtambũko kana arthritis kũũnyeteea, kwambatwa nĩ nthakame, mathĩna ma sukalĩ, low libido, kũkosa mwana, mathĩna ma urinary tract infection ala metawa UTI, vandũ watiniwe valasya, mathĩna ma ĩvu kana ulcers, metho maku matonaa nthĩ nesa kana mekwalya, mwĩĩ waku waũtindisye sivitalĩ ĩvinda yĩmwe kũthi yĩla yĩngĩ, yu tea matũ nũndũ thĩna waku nĩwathela. Thĩna waku wĩthela vaa kwa Doctor Ndumba wa Ndumba, nũndũ Doctor Ndumba wa Ndumba nĩwe mũkũlĩ wa mathĩna na mĩw'ĩle ya mwĩĩ. Doctor Ndumba wa Ndumba aitaa na ndawa sya mĩtĩ ta moringa, yaani ndawa ite na mathĩna angĩ kana side effects. Kwatĩanĩa na Doctor Ndumba wa Ndumba vaa Mũtongoi FM kĩla Wakana kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, aũtetheesye kũlũnga ũima waku wa mwĩĩ. Neena na Doctor Ndumba wa Ndumba kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0731449955 kana 0714003588, kana ũmũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa WhatsApp kwĩsĩla 0714857774. No ũke kĩlinikinĩ kitũ kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Masaku kũthengeanĩa na sukulu wa Machakos Girls. Enda kwĩthĩwa na ũima mũseo wa mwĩĩ, manthana na Doctor Ndumba wa Ndumba oyu na nũũvoa. Nexus of Caregivers na asyai ma syana ila syĩ mamutha me mwanya vaa Kenya memũthokya kyathĩnĩ kya kũvingũa walan'yo wa kũete vamwe asyai na syana ila syĩthĩawa na mamutha me mwanya na kũtetea aki sya syana ithi. Kyathĩ kĩĩ kĩkambĩĩa na ndambũka kana walk kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ nginya sukulunĩ wa imwana wa Machakos, ũla wĩsĩkĩe ta Machakos Boys. Nĩ matukũ 15 mwei wa 8 mwaka ũũ, na mũeni wa ndaĩa kyathĩnĩ kĩĩ akethĩa e Her Excellency Governor Wavinya Ndeti. Kwa maũvoo mbeange, kũna simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0722816873, kana 0716556582. Together for inclusion, together for change. Inyw'onthe mwĩathokye. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya. Ene nthĩ ala matũĩte vakuvĩ na ũsĩ wa Tana nĩmookĩlya monyungunyĩsyo moo kumana na kũthokoanw'a kwa kĩw'ũ, maisũanĩa nĩ ta vena kĩko kĩkwelekeleelw'a ũsĩnĩ ũsu. Aineenea kĩko kĩĩ, MCA wa Ndithinĩ Mwoki Mũsila nĩwakũlya silikalĩ sya kaũndĩ ya Masakũ, ya Embu, Murang'a na Kirinyaga ikwatane kũthũima vala kĩko kĩĩ kĩkuma na kwosa ĩtambya ya mĩtũkĩ kũmina thĩna ũsu. MCA Mwoki nũumya ũkany'o wa ũndũ kĩw'ũ kĩna kĩko kĩtonya kũete mũisyo mũnene kwĩ ũima wa mwene nthĩ na nyamũ sya kĩw'ũnĩ, ayĩelesya andũ aingĩ ta matũmĩaa kĩw'ũ kĩu kwa mavata ma mĩsyĩnĩ. Ũmũnthĩ nĩngwenda kũ complain ũvoo wa kĩw'ũ kya Ndithinĩ, I mean kya Tana River, nũndũ nĩkĩthĩĩtwe kĩ kĩthokoanie, na twĩ suspect na andũ makekũka na maloli ma sewer makoka kwĩta sewage kĩw'ũnĩ kĩĩ. Kĩw'ũ kĩĩ nĩkyo tũĩmaa nakyo, kĩw'ũ kĩĩ nĩkyo tũnyusaa, kĩw'ũ kĩĩ nĩkyo kĩũnyuwa nĩ indo sitũ, nĩkyo kĩũnyuwa na andũ, na vandũ vaa nĩtũkwona nĩvekwambĩĩa kwĩthwa vena ũvithũkĩu wa mowau ala matonya ũkwata andũ maitũ. Kwoou twĩkũlya counties sya Masakũ, kaũntĩ ya Embu, kaũntĩ ya Kirinyaga, kaũntĩ ya Murang'a, syonthe syũke vandũ vamwe nĩ kana tũmanye na andũ na aya makekwananga environment yaitũ na kĩw'ũ kũka kũtũthokoanĩsya. Na kĩĩ ti kĩseo, nĩngũkũlya ĩngĩ o national government, nũndũ kĩĩ kĩ under them. Moke matũsyaĩsye nũũ ũyũ ũkũtwanangĩa kĩw'ũ, nũndũ even the aquatic life nĩkwanangwa nĩ kĩko kĩĩ kĩkwĩkĩwa kĩw'ũnĩ kĩĩ. Kwoou ndyakũlya government sitũ, local government, that is county governments plus national government, syonthe syũke vamwe nĩ ketha tũtate kũmantha solution ya aa na aũ meũtwanangĩa kĩw'ũ, nũndũ vaiĩ ĩvinda kyaĩthwa kĩ kĩthũku, andũ maitũ nĩmakekũ complain, nĩtũũ complain kĩw'ũ kĩĩ nĩkyo tũnyusaa. Mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩ mũthya wa vilingi wa maũvoo. Tũũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Wasyavika mwendonĩ wa saa 3:32, nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Vilingi kwa nzĩa ya meko tweethĩwa nake Sharon Ndinda. Yu tũtia mokonĩ ma Susan Kavili aũnengelelye ũkunĩkĩli wa nzeve. Nĩ na ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kyumwa kwĩkwatwa kwĩthwa matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 13 kũvikĩa 23. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 30. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 29. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa matu na ũsisivu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 13 kũvikĩa 25. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa ũsisivu mũnini masanĩ ma kĩoko, sua na matu masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 21 kũvikĩa 30. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa.